Beh raga questa qui è la seconda parte del mio video perchè non sono riuscita a fare il mio voluto intero E vabbè adesso siamo appena arrivati alla destinazione segreta che sarebbe a casa di mia nonna E' casa di mia nonna, come vedete Vabbè raga, quindi adesso se andiamo al telefono e andiamo a trovare mia nonna Tac, link, tac, ascensore Scari first Si Guarda, questo che è il secondo video Guarda, non mi chiamaci mezzo buscato Questo lo stanno a fare la scuola Guarda, mi sento stanni i ragazzi Guarda, no, niente, è barbunio Non c'è barbunio Vedete raga Arrivo all'attensore Che metri dura Eh raga Guarda questo che scemo Ciao raga Ascensore Guarda raga Xmory Raga posta su Instagram Montone Fodino su Instagram Guarda che figlio, guarda il video, guarda noi Sì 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 Svecchio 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 del mio brame Chi è il mani più bello del reame? Lui, io Svecchio Fede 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 raga Svecchio Svecchio Quanto fa brutto Annamo raga Bene Che c'hai da bevino? Che c'hai da bevino? Che c'hai da bevino? E' l'acqua, nonna E' l'acqua, nonna E' l'acqua fresca Acqua, nonna Bicchieri Mi non sa più ai bicchieri Ma con chi state a parlare? Con Youtube Con il telefono Il telefono è una persona mistica Con gli iscritti Comentate qui sotto il telefono è una persona mistica Questa è la mia acqua Ma fa cascaccia lì? No Salute Salute Pure a te ti piace tanto quella poltroncina, eh? Eh già Questa è la mia poltrona preferita Questa è la bella Sede, nonno S'era fatta una bella polmitella E allora Spegni questo telefono Fresca, fresca Buona, nonna Prima stavo a pensare di coca cola Però Io non ce la faccio Arrivare laggiù Ha più a coca cola No Come si chiama? Meta Meta si chiama quella Sì Comunque così Tante volte Gaffi dal telefono Ma dall'altro Mi vergogno di E che me le compri E che a me Mi vergogna nonna Se mi dicono Che serve qualche cosa Siedi a me Eh? Siedi a noi Ad ommace come sta? Abbastanza bene Quasi bene Insomma via Che è scata giù come nella lanzagna Sì Scivolata Nella Già Vabbè raga Noi dopo ci vediamo direttamente giù È vero ragazzi Dopo ci vediamo giù E perfetto